Malawi Today. Kufika kwa justice pano pa Mount Soch Hotel, running mate kwa Professor Ansah Peter Mtalika Mount Soch Hotel. Nkhani msabatayi ndi nkhani zokhudza chisankho. Bungwe loona za chisankho la MEC linatsindika kuti linayika kale padera ndalama zodzayendetsera chisankho cha mtsogoleri wa dziko chachibwereza zitapezeka kuti palibe mtsogoleri yemwe wapeza mavoti oposa theka pa chisankho cha pa 16 Septemba. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Ntalimanja anafotokoza izi kulilongwe pakutha pa ntchito landira kalata za atsogoleri 20 omwe adzapikisane pa chisankhochi. Chisomwe Chingwalu anatipatsira ripoti ili. Atsimikizika tsopano kuti chisankho cha pa 16 Septemba chilowe mu mbiri ya dziko lino kuti ndi cha mpikisano kuposa zisankho zonse kuchokera pomwe dziko la Malawi lidalandira ufulu wa democracy. Wopikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko okwana 20 aliwo mukaundulo wa bungwe la MEC. Ena mwa opikisanawa ndi Lazarus Chakwera omwe ndi mtsogoleri pano, Peter Mutharika DPP, Joyce Panda APP, Amaiko Usi audya zaka libe mlandu, Dalitso Kabambe a UTM komanso Arubele Muluzi a UDF omwe onse apereka kale kalata zawo ku bungwe la MEC. Mwa opikisanawa Joyce Panda ndokhawa mzimayi akuyimira pa mpando wa mtsogoleri pa chisankhochi, komabe kupatula Banda amayi omwe awatenga pa mpando wachiwiri kwa mtsogoleri alipo okwana asanu ndi anayi 9. Padakali pano wapa mpando wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja ayamikira zipani za ndale pokhala zabata komanso kusunga mtendere pa nthawi yomwe limalandira kalatazi, ngakhale panali nthawi ina pomwe otsatira chipani china adasokoneza atolankhani a nyumba ina pakugwira ntchito zawo. Iwo abwerezanso kupempha zipanizi kuti zionetse kuti nyengo ya kampeni ikhale ya mtendere. Kumbali ina Mtalimanja ati bungwe lawo linayika kale padera ndalama zodzagwirira ntchito zitapezeka kuti pa chisankho chikubwerachi palibe mtsogoleri yemwe wapeza mavoti oyenera malingana ndi lamulo la 50% plus 1. Koma Abamusi, mneneri wa bungwe la akadaulo pa ndale la Political Scientists Association of Malawi, alimbikitsa MEC kuti ionetsetse kuti zonse zikhale mchimake m'malo mongolankhula chabe. Budget yoyendesera chisankho ikuyenera kukhala budget yotetezeka, pa Chingereza amati protected expenditures, kapena ikuyenera kukhala budget imene ili yalamulo kuti zikuyenera kuchitika motero ndithu mwachikakamizo cha lamulo, pa Chingereza amati statutory expenditure. Bungwe la MEC tsopano layamba kuunika kalata zopikisana pa chisankho ndipo libwera ndi mndandanda onse pomafika pa 8 August. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Padakali pano magulu ena omenyera ufulu wa amayi mdziko lino ati sokhutira ndi momwe ntchito yolimbikitsa amayi kukhala pa mipando ikuluikulu mu ndale ikuyendera. Mwa atsogoleri makumi awiri 20 omwe aonetsa chidwi chopikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko, mmodzi yekha ndi mzimayi pomwe asanu ndi anayi
pomwe asanu ndi anayi ena awatenga pa mpando wachiwiri kwa mtsogoleri, zomwe omenyera ufuluwa anati ndi chiwerengero chochepa. Chisomo Chungwalu anatipatsa ripoti ili. Amagi Katwera Banda omwe bungwe lawo la WOLEK ndi mbali imodzi ya gulu lomenyera ufulu wa amayi la Women's Manifesto Movement ati ngakhale pang'ono ponse akhutira ndi amayi omwe awasankha kuti akhala achiwiri kwa atsogoleri, komabe dziko lino linakali kutali pa ntchito yolimbikitsa amayi kutenga gawo pa ndale. Abanda omwenso ndi wapampando wa board ya bungwe la NGO GCN adandaulanso zakuthekera kwa amayi ena omwe atengedwa pa mpando wachiwiri kwa mtsogoleri pa chisankho chikubwerachi, ponena kuti ena ayiwo angowasankha chabe posaunikira kuthekera kwawo. Message yetu ngati 50-50 yakhaizira kuti amayi alipo amene azikuthekera, amayi ngati amene alizibirira kuti atengedwe. Pena zimakhala zokhumudwitsa nokuona kuti inde babali kuti atsatolera amayi, komano munthu pina kungoganiza chonche pangotenga mzimayi nali yasayo kuti sakuzitsata ndipite pale pacha ndikaonesa kuti ndatenga mayi. Lezi masanga tinozi kuchosa seriousness ya kampeni yathu ya 50-50. Beatrice Mateyu omwe ndi mkulu wa bungwe la SEWAG ati dziko lino sili kuchita bwino kwenikweni pa nkhani yolimbikitsa amayi kukhala m'maudindo. Monga mukudziwa tili lamulo la Gender Equality Act limene linakhazikitsidwa ndi boma kuti pasakhale anthu opitirira 60 pena ochepera 40 tikayerekeza pa amayi ndi abambo pa maudindo ena aliwonse. Ndi zimene zinzodetsa nkhawa zimene zikutipatsa chithunzithunzi kuti mwina pa malevo a yokhazikika yoonetsetsa kuti asimayi nawo azitengapo mbali pa mautsogoleri. Mwina atakhala ndi ndondomeko ngati zimenezo zikhoza kuthandizira kupita utsogoleri wa azimayi patsogolo. Pa chisankho chikubwerachi amayi Joyce Banda ndokhawo omwe apikisane pa mpando wa mtsogoleri wa dziko, pamene ena okwana asanu ndi anayi 9 awatenga pa mpando wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. M'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Tikadali pa nkhani za chisankho, kafukufuku yemwe bungwe la Institute of Public Opinion and Research IPO lachita nyengo ya misonkhano yokopera anthu isanayambe anapeza kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika ndiwo adzakhale patsogolo kupeza mavoto ochuluka pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Malinga ndi zotsatirazi, 43% ya oponya ndi omwe inaonetsa kuti ikufuna Mutharika adzapambane, pamene 26% ya omwe analenga nawo mbali pakafukufuku ikufuna Lazarus Chakwera MCP adzapambane, 5% inati adzapambane na Dalitso Kabambe a UTM. Kafukufukuyi anachitika maboma 27 kupatula Likoma. Kenford Mdima anatipatsa ripoti ili. Zolinga za kafukufukuyu zinali kupeza zomwe anthu akulingalira mokhudzana ndi chisankho chikudzachi m'madera monga momwe boma la tonse lagwirira ntchito, momwe zachuma zayendera, chikhulupiriro mu ndondomeko ya chisankho, kuphatikizapo atsogoleri omwe anthu akhoza kuwavotera. Kafukufukuyu wapeza kuti Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive DPP ndi wamatsogola ndi 43%, pamene President Lazarus Chakwera ndi wachiwiri ndi 26%, koma mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe apeza 5%. Kafukufukuyu wachitika kuchokera pa 6 mpaka pa 20 Julai 2025. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la IPO, Profesa Michael Chasukwa, wati anthu oposa 2600 omwe analembetsa mkaundula wa chisankho ndi wanatenga mbali mkafukufukuyu m'maboma 27. Kofunikira ndithu kuti mwina ena atapanga soka kafukufuku wina malinga ndi mmene malaya saupangidwa fomu. Ndipo katswiri pa zaulamuliro wabwino komanso zisankho, Dr. Augustine Magolondo walangiza zipani kuti zigwiritse ntchito kafukufukuyu kukonza madera omwe zili ndi zofowoka patsogolo pa chisankho cha pa 16 September. Kwenikweni chofunika kuchiona si mmene anthu akunenera kuti akhoza kuvotera lero, koma makamaka zimene anthu akunena kuti zimene akufuna kuti atamva mayankho. Chifukwa zimenezo zimene zipangitse anthu kuti azidziwa kuti kodi mmene zinthu zilimu awa akunenapo chani mmene iwo adzapangire kuti athanene mavuto amene tikunena pano. Mundale nthawi ndi chinthu chofunikira kwambiri.
pa nkhani ya zomwe anthu akufuna kuchokera kwa atsogoleri, kafukufukuyu wapeza kuti 49% ya omwe analembetsa mkaundula wa chisankho akuti avotera mtsogoleri yemwe ali ndi chidwi chothana ndi mchitidwe wa katangale. M'malo mwa Zodiac, ndine Kenford ndipo chipani cha MCP chinatsutsa zotsatirazi ponena kuti sizikupereka chithunzithunzi choona. Mlembi wa chipani cha Richard Chimwendo Banda anati akukhulupirira kuti chipani chawo chidzapambana chisankhochi. Kudabwitsa kuti ripoti limeneyi kapena survey imeneyi kukachitika mu nthawi yonena kuti otapikisane sakudziwika, manifesto zawo sizinaperekedwe, nkumabwera nkumawuza Malawi kuti wakuti adzawina. Anawawuza ndani kuti wakutiyo adzayima? Anawawuza ndani kuti wakutiyo sadzayima? Ndipo anawawuza ndani kuti wakutiyo adzayima ndi ndani? Amalotera kuti zimenezi ni maloto. Chifukwa chake tunati ripoti limeneli siloona. Zimenezi kuchitika pa ground ndi zimene akamba iwo zosiyana. Chinanso chimene tifuna tinene pano mosabisa nchonena kuti kawiri anthu amene amapanga malipoti amenewa atatumidwa ndi anthu. Amakhala ndi anthu amene akuafuna kuti awawa adzatchule ngati adzawina. Chitsanzo, nthawi imene a Joyce Banda amalamula, ripoti lomwe linanena kuti a Joyce Banda awina ndipo akhala pa 42%, achiwiri awo anali akwera pa 23%, achitatu awo anali amuthalika pa 22%. Koma anakapezeka kuti ujankamwika pa number 1 uja ndi amene akakhala pa number 3. Zimakhala zongopeka zongokhala m'manyumba nkumamva mmene akumvera ine akewo, koma osati zimene zikuchitika pa ground. Ndeni mafuna ndikupatseni chitsanzo kuti mukapita kuti mukaonere kuthamanga, mpikisano kuthamanga, mumadikirira mwaone amene akupikisanawo. Ndi akamapikisana mmadziwa kuti uyoto angatochita bwino sangachite bwino. Koma mwangokhala ground opikisanawo simunaone, basi mumvekere wakuti awina, wakuwuzani ndani kuti apikisana nawo. Ndipo ngati lili race alithamanga ndi ndani. Koma pakuti alesi ali ufulu mdziko muno, botsalo lizipitika kwa amene angachite botsa. Koma ife ngati achipani cha Congress Party ndale zathu tochita pa ground tsiku ndi tsiku, ndipo tikudziwa kuti amene adzativotere ndi ndani, komanso tikudziwa panopa kuti zinthu zathu zikuyenda motere. Koma mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack Namalomba anati akugwirizana ndi zotsatirazi ponena kuti Amalawi akusiyanitsa ulamuliro wa zipani ziwirizi. Mukuona nkhani msabatayi pano pa Zodiac ndipo mwindine Happy Mzembe. Tiyendeza mbiri nkhani pomwepo. Tsano bungwe loyendetsa chisankho la MEC lalandira makina omwe lidzagwiritse ntchito pozindikira anthu omwe analembetsa kuti adzaponya voti pa tsiku la chisankho kuchokera ku kampani ya Smartmatic. Komishona wa MEC Richard Chakwitika anauza olemba nkhani pomwe amalandira makinawa kuti adzawagwiritsa ntchito powunika zala za anthu kuti awazindikire ngati analembetsa mkaundula wa chisankho. Pamwambo olandira makinawa panafika mbali zokhudzidwa kuphatikizapo oyimira zipani ndi ena. Achakwitika anafotokoza motere. manong'ono lusankha kwa anthu azikhala manong'ono sitimapanga za nseri ayi kampani ake ndiyo mweje situyambisa chinthu cha chilendo ayi technology idapanga kale ijeni introduce ma stakeholders ali sakudziwa so apa tikungowonjezera kuti munthu akadzafika pa line asanampatse chipepa chakuti akavote tidzatsindike kuti uyudi ndi amene uja adalembetsa ujayo mfaka chakuti sili machine muchamu akakana komanso ndimafuna ndimasulire apapa sikuti tuchoka mchite chaka liti mapanga ichayo yoti kasipa chimakhali chi voters register ndi anthu amaona mu chi voters register kuona dzina lilipo chimene chidzakhala pobe. Markford Somanje ndi wanayimira chipani cha Democratic Progressive DPP kumwambo olandira makinawa. Kuwalandira mashiniwa pali zinthu zambiri zimene mashiniwa anthu sakusangalala nawo malinga ndi mmene aine akameke afuna agwiritsidwe ntchito. Kwa ifeyo tikususana kwambiri ndi kuti mashiniwa agwire ntchito pa transmission ya ma results. Koma kupanga identify ma voters tibe nazo vuto. Koma kupanga transmit zimene zazonde sitikufuna. Ofisi ya mlembi wa zipani za ndale inati yalandira dandaulo limodzi lokha lokhudza kupereka katundu ndi ndalama mnyengo ya kampeni kuchokera pomwe nyengo ya misonkhano yokopa anthu pa chisankho anayikhazikitsa pa 14 July. Koma mkulu wa ofisi Dr. Kizito Tenthani anauza Zodiac lolemba kuti akulandira mafunso ochuluka okhudza kupereka zinthu nthawi ya misonkhano ya ndale kuchokera kwa akuluakulu a zipani ndipo pano alandira kale mafunso oposa 100. Tinene kuti kuyambira tsiku linkelo uchita launch campaign sitinalandireko ma complaints apart from kalata imene anatilembera
DPP nkhani ya chipani cha MCP. Ndipo zimene zatidabwitsa kwambiri chifukwa chakuti timayembekeza kulandira ma complaints ambiri, koma m'malo mwake tikulandira mafunso ochuluka kwambiri mwina opitirira 100 kufunsa anthu kuti kodi tikapanga ichi chotani nanga tikapanga ichi chotani. Chinthu chimene tikuona kuti bwino chifukwa chakuti anthu amva kuti nkhani ya mahandout ikuletsedwa ndipo akufuna kudziwa. Ndipo katswiri pa nkhani za ndale Augustine Magolowondo anapempha adindo kuti alimbikitse misonkhano yokhudza lamulo lokhudza zipani za ndale. Mnkhani za masewero, President Lazarus Chakwera analimbikitsa kufunikira koyika ndalama zochuluka pa thanzi la Malawi ponena kuti dziko lino likhoza kupita patsogolo ngati anthu ake ali athanzi. Mtsogoleriyu ananena izi pa mapeto pa mipikisano yothamanga wa Fit to Run Malawi, omwe cholinga chake ndi kupeza ndalama zothandizira kumanga malo apamwamba amasewero othamanga ku Blantyre, ndipo gawo loyambirira ntchitoyi likufunikira 300 million kwacha. Malingana ndi report la kafukufuku wa Afrobarometer, achinyamata 61 pa 100 aliwonse angakonde kuyamba kuchita malonda paokha, pomwe 18 pa 100 aliwonse angakonde kugwira ntchito mbo. Ndipo mmodzi mwa mamembala a komiti yomwe inakonza mwambowu komanso watauka Athletics Club Drake Chitambo, bungwe lomwe likutsogolera ntchitoyi, anati anali ndi chiyembekezo kuti potengera kuti mtsogoleri wa dzikoyi walowerapo ndalama zofunikira zipezeka. Tonse tikamakonda zinthu zochitachita ngati zolipitsa tikhoza kupewa matenda ankhanikani, koma zimene akuchita anyamata atauka zinthu zoti aliyense ani akuyamikira, ndipo mapulani awo maloto awo ndi zinthu zakuti ngakhale ine akupeka mtima kuti achinyamata ati athandize level iliyonse. Uyu anandipatsa ndodo iyi ali ndi ulumali wa mtundu wina, koma wathamanga nawo anyamata kuchoka ku Blantyre amatathamanga ati 24 hours koma athamanga 19 hours. Poyamba ine nimesa kuti chapala chake masiku anamati fake news, koma ndalandira kalata kuti mina ndichite nawo zimene anyamata ali serious ndiye ndichita nawo. Izi zitikemo chuma chathu chifukwa tikatero zithandizira kuti achinyamata ku track and field ndi zina zotero akhale oti akhoza kukhala ndi kuthekera kuchita nawo mipikisano pa dziko lonse lapansi, kumadziwa kuti takonzekera mokwanira osati modzidzimukira. Chimenechi ndikupempha aliyense, a private sector, makampani osiyanasiyana, zinthu zofunikamo ndalama zimenezi chifukwa tikuthandiza achinyamata achite zinthu zimene zikhoza kuyikaso dziko lathu pamapu. Commitment yanu ndiyo tani? Mtsogoleri wa dziko lino anena kuti afunikira ndalama pafupi 300 million. Commitment yanu ndiyo tani? Ndalama zimene zapezeka kale chifukwa ndifunsa wena ndi wena kuti alowepo. That's my commitment. Ndiponso ndasangalala kwambiri akuti chilichonse chimene tikufuna chitheka. Ndife osangalala kwambiri, komabe tikupemphabe anthu akufuna kwabwino, makampani ainu, anthu wamba inu, atolankhani mutithandize kuti loto limene likwanitse. Ifetu klabu yathu ndiyoti sitimasankha tsankho kulibe, pachizungu timati all inclusive club. That's why mwaona apalaja ndanatu ikafika kuti akathamanga mipikisano ya apala amapita. Mipikisano yathu timakhala nawo ndanzathu, tili ndanzathu ena amapita kumakatenga kuti apite ku training, monga mwaona ena amavutikira kuyenda amakatenga kumapita ku training kupanga chilichonse timapangira chimodzi. We are one family. Apaso ndiye pamapeto pa nkhani zathu msabatayi, koma tisanapite tionenso mitu ya nkhanizi. Meki yati ili ndi ndalama zodzayendetsera chisankho cha mtsogoleri wa dziko chachibwereza zitapezeka kuti palibe mtsogoleri yemwe wapeza mavoti oposatheka. Kafukufuku wa bungwe la aipo wapeza kuti mtsogoleri wakale Peter Mutharika ndiye adzapeza mavoti ochuluka pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Bungwe la Meki lalandira makina omwe lidzagwiritse ntchito pozindikira anthu omwe analembetsa kuti adzaponya voti. Mzamasewero, President Chakwera walimbikitsa kufunikira koyika ndalama zochuluka pa thanzi la Malawi. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com ndipo mnayi ndine Happy Mzembe. Zikomo pokhala nafe.